Адӕймаг царды йӕхи куы ссары, уӕд йӕ хъуыддаг хуыздӕр ацӕуы, йӕ цардвӕндаг дӕр уӕрӕхдӕр вӕййы, уымӕй дӕр куыстуарзаг куы вӕййы, уӕд. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Мидхъуыддӕгты министрады министр Наниты Игорь. Игорь райгуырд Къуайсайы районы Начърепайы хъӕуы фӕрнджын бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты куыстуарзаг адӕм. Се гъдауӕй цӕвиттойнаг уыдысты сӕ кӕстӕртӕн, сӕ цыппар хъӕбулы дӕр цайдагъ кодтой царды хӕрзиуджытыл, ӕмӕ уыдон дӕр сӕхиау уыдысты куыстуарзаг. Хъуыды кӕнын хӕрзчысылӕй уыдтон, мӕ фыд куыд куыста, хос кӕрдынмӕ куыд ссыдис, суг куыд цӕттӕ кодта. Уыдӕттӕ иуылдӕр мӕ дӕр-иу чидӕртӕ хос кодтон сывӕллоны. Стӕй мӕ фыдыфыд, мӕ фыдыфыд, мӕ ӕппӕты фыццаг мын уый райдыдта амонын, дӕхи куыд дарын хъӕуы, салам кӕмӕн куыд зӕгъын хъӕуы. Хос кӕрдын дӕр мын уый бацамыдта, суг сӕттын дӕр мын уый бацамыдта. Хъӕуккон лӕппу ӕнӕмӕнгӕй дӕр кусы хъуыддӕгтӕм хъуамӕ уа ӕвзӕрд, уымӕн ӕмӕ хъӕуты сӕр уӕддӕр фылдӕр баст у хъӕууон хӕдзарадимӕ. Хъуамӕ хъӕуккон лӕппу хос кӕрдын дӕр зона, суг сӕттын дӕр зона. Цыдӕриддӕр куыстытӕ исы алцӕмӕ дӕр хъуамӕ арӕхсона. Ус дӕр афтӕ уыдӕттӕм, уыдӕттыл мӕ ахуыр кодтой. Хӕрзчысылӕй афтӕ хъӕуы лӕппутимӕ, уым хъӕуы уӕнгӕнӕн уыди гыццыл бынат ахӕм, ӕви футболӕй хъазыдыстӕм. Мӕ фыд мӕхи куы базыдтон, уӕдӕй фӕстӕмӕ иуылдӕр куыста Къуайсайы рудоуправленийы шахтаты куыста шахтерӕй. Ну, кусӕг лӕг уыдис. Мад фылдӕр рӕстӕг, рӕстӕг куы зӕгъон, уӕд 40 сывӕллоны уыдыстӕм, дыууӕ хомӕ, дыууӕ ӕфсымӕры, стӕм абон дӕр шофырс. Ӕмӕ по очереди хъомыл кодтам, так что мӕнӕ хӕжорун хӕжоры сылгоймаг афтӕ уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыдис ӕмӕ хицауады куыст кодтаид, фӕлӕ хицауады куысты дӕр куыста, хъуыды кӕнын Къуайсайы хуыйӕн фабрикӕ уыди, уым куыста. Фыццаг дыккаг кълӕсты дӕр ахуыр кодтон Начърепайы. Иумӕ иу уыдыстӕм авдӕй. Авдӕй иу къласы. Мӕ бон куы сисунӕт Кировы скъолайы нӕхъӕнӕй, Кировская средняя школа нӕхъӕнӕй иувӕрс учениктӕ нал ис. Иу къласы уыдыстӕм авдӕй. Абон дӕр сӕ иу хъуыды кӕнын, куыд кӕм-иу галиу митӕ дӕр акодтам, кӕм, фӕлӕ ахуыр нормально кодтам. Ахуыргӕнджытӕ иууыл хуыздӕр мысинӕгтӕ мын ис. Марданов Вася Ясоновна хъӕуы райдиан скъола ахуыргӕнӕг бирӕ рӕстӕджы уым фӕкуыста. Афтӕ Тедеты Сӕлимӕт, афтӕ бирӕ ахуыргӕнджытӕ, основном се скъола бирӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ уыди, кӕрӕдзи ивгӕ куыддӕр куыд. Фӕлӕ тынг сывӕллӕттӕ сӕхи сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, афтӕ нӕм кастысты, афтӕ нӕ ахуыр кодтой. Ӕгъдауыл дӕр афтӕ амыдтой, сӕхӕдӕг сызыдтой ӕви ахуырӕй дарддӕр. Уыди кружоктӕ, танцытӕ, кафыны кружоктӕ уыдис. Танделотӕй Луиза абон дӕр уый Кировы клубы хицау, уый ахуыр кӕны кӕстӕрты. Музыкӕмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр, ӕви ӕддӕр уый Сыдтӕн кафынмӕ. Фӕлӕ стӕй мыл уже хистӕр лӕппутӕ худтысты, кафын дам лӕппуйы нӕу. Дам, спортмӕ дам бос. Ну, кафынмӕ дӕр сыдтӕн, мӕ спортмӕ дӕр сыдтӕн. Ну, дзӕбӕх хеттӕн уыди, ахуыргӕнӕг нӕ уыди, именно нӕ физкультурӕйы чи ахуыр кодта, уыдон иуылдӕр афтӕ сӕгӕй сӕттӕйтӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Ну, легкий атлетика, лиженӕй, дӕргъмӕ гӕпп кӕнынӕй, хӕрдмӕ гӕпп кӕнынӕй, волейболӕй, футболӕй, алы, алы, алы спорттӕй мӕм тынг развитый уыди Кировы скъола, алы хатт дӕр. Хъуыды кӕнын мӕ уыди соревнованийтӕ районного масштаба, Жау районы ӕрцыдыстӕм, Зарницатӕм, Орленокмӕ, футболӕй уыди турнир футболӕй хъазынмӕ, волейболӕй. Ну, афтӕ Иуыл тыхджындӕр команда уыди Къойсойы, Къойсойы тыхджындӕр команда никӕм волейболӕй практически сӕ ничи мбылдта, фӕлӕ Кировӕн дӕр иу рӕстӕджы махӕн дӕр джах тыхджын команда уыдис. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу тырныдта йӕ ахуыр адарддӕр кӕныныл. Фӕндыд ӕй дард Уӕрӕсемӕ ацӕуын, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны йӕ тыхтӕ бавзарын, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта, фӕлӕ йӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ кӕронмӕ каст нӕ фӕци. Ӕвзонг лӕппуйӕн уӕддӕр ӕнцой нӕ лӕвӕрдта уӕлдӕр ахуырад райсыны фарст ӕмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ филологон факультетмӕ. Ну, алхотта бӕллиц уыдис, ӕмӕ райсон уӕлдӕр ахуырад. Нофтӕй хъуыды кодтон. Мӕ мад дӕр мӕ, мӕ фыд мӕ биос никуы кодта ахуыры лофт. Фӕлӕ мӕ мад, ну, ӕргӕвста мӕ постоянно, дӕ уроктӕ сахуыр кӕн. Цалынмӕ иуӕй базыдта, что мӕ уроктӕ сахуыр кодтон, нӕ мӕ нӕдӕр футболӕй хъазынмӕ уагъта, нӕдӕр мӕ фынӕй кӕнынмӕ уагъта. Мӕ мад дедушка дӕр, мӕ фыды фыд дӕр афтӕ уыди. Куы мӕ федта, афтӕ цыдӕр ницы аразын, ардӕм аразын, базыдта мӕ, дам, райс гӕххӕтт ӕмӕ къарандас ӕмӕ ныффысс ӕмӕ сахуыр кӕн, мӕ, дам, мӕнау къуырма ма баззай. Тынгдӕр мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ бӕллиц уыдис, ӕмӕ ацыдаин ӕфсӕддон хаххыл. Афтӕ уыди мӕ хъуыды. Мӕ мын уьщӕй дӕр уыдис, уыцы ӕвзыгъджинад мӕм уыдис. Мӕ уыцы рӕстӕджы мӕ мӕхиуыл, ме ввахс мӕ двоюродный ӕфсымӕр ӕрцыди ӕфсадӕй, службӕ кодта десантный войскаты. Афтӕ йын куы бамбарын кодтой, зӕн, афтӕ, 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 уӕд нӕ цыдӕр ӕрӕндон. Ӕз, ну, афтӕ мын бамбарын кодта, ӕн кашӕвӕй ӕфсӕддон хаххыл, там сӕрӕнбонты форма дарджына, хӕзайраг никуы уыджына. Ну, ахӕм куыддӕр мӕ фӕрахъуыды бахъуыды кодтон, мӕ мӕ нал бафӕндыдис. Ну, как бы уговаривать мӕ не скодта, цӕмӕй ма ацӕуон, фӕлӕ афтӕ цыдӕр ӕз дӕр мӕ сознанӕй фӕхъуыдытӕ кодтон. Гӕнӕн имӕ, дам, да абон эды служба кӕной Тбилисы, сте Красноярскы, сте да волас мидӕг кӕной Дальний Востокы. Афтӕ цыдӕр мӕ хъуыды фӕивтой. Ивждӕй. Стӕй уже дӕсӕм къласмӕ куы сыдтӕн, хъуыды кодтон, мӕхи сӕрӕвзӕрст уыдзӕн, хъуамӕ медицинон хаххыл, мӕ именно пъӕлицӕй, мӕ ӕнгуылдзӕй равдыстон картӕйыл, хъуамӕ ссыдаин Томскмӕ. Ну, уӕды хъуыды афтӕ уыдис. Стӕй афтӕ растди мӕ. Дӕсӕм кълас фӕдӕн, кӕронмӕ наскъуыддзаг кодтон, кӕдӕм ацӕуон, мӕ мады ӕфсымӕр царди Краснодары. Мӕ сӕрдыгаг раз ӕрцыди Жоры бунмӕ, Медина Жоры бунмӕ. Мӕн уый дӕр афтӕ. Чем дам мемӕ Краснодармӕ, мӕ дам, поступать кӕнын. Уым басахуыр кӕнын. Ну, мӕ мадмӕ мӕ фыды нӕ фӕндыди, мӕ разы мын бӕндӕнтӕ тыхтой, дам, дӕ Уӕрӕсмӕ куы ацӕуай, уӕд стӕй уым гӕнӕнимӕ уырыссаг ус дӕр ӕркӕной, мӕ ус ӕргӕ баззай, мӕ дардӕм никуы ацӕуай, уӕд ахӕм цыдӕртӕ райдыдтой дзурын. Ӕз, зӕгъын, все, аскъуыддзаг кодтон, хъуамӕ ссӕуын, ахуыр кӕнын, уӕлдӕр ахуырад райсон. Ну, афтӕ уыди, ацыдтӕн, йемӕ ацыдтӕн, мӕ мады ӕфсымӕримӕ, Цхуырбаты Александр Ерын саразӕджы хъӕу. Ацыдтӕн йемӕ, мӕ политехнический институтмӕ радтой мӕ гӕххӕттытӕ. Дӕргъзӕтты мын уый дӕр гыццыл ӕххуыс кодта, зонгӕтӕ йын уыди уым чидӕртӕ. В общем, сыздават кодтон экзаментӕ. Экзаментӕ фесты, мӕ хъуамӕ рацыдаин Хӕжормӕ, фӕлӕ мӕ цӕмӕдӕр бафӕндыди, уым мын афтӕ дзӕбӕх уыди, мӕ мады ӕфсымӕр царди Динскойы районы, уым цардтӕн, стӕй та-иу горӕтмӕ дӕр ацыдтӕн, уӕд афтӕ мӕ. Общежитие уыцы рӕстӕг та цардтӕн уже общежитие. Краснодары иуылдӕр цыдӕриддӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ уыдонӕн уыди хицӕнӕй студенческий городок. Иуылдӕр сӕ общежитие уым уыдысты. Может, абон дӕр афтӕ сты, не зонын, фӕлӕ афтӕ уыдысты. Мӕ уыцы ран цардтӕн, естественно, ӕмбӕлттӕ мын фӕзынди, уырыссӕгтӕ, кӕм-иу танцытӕм ацыдыстӕм, кӕм-иу кафемӕ ацыдыстӕм, кӕм куыддӕр цыдӕр, цъус галимитӕ дӕр акодтон. Нӕ фарсмӕ хатӕны та цардысты иностранецтӕ, негртӕ. Тынг бирӕ чи уыди, уӕд Советский Союзы рӕстӕг иуылдӕр хӕрмӕт ахуыр кодтой. Нӕ базыдтам, что нӕ фарсмӕ чи царди, уый нӕ цард банымагъта. Мӕ стӕй мӕ пырх ныккалдтам, вообще мӕн уый тыххӕй зачислять кодтой. Абон мӕнӕн чи мын баххуыс кодтаид. Мӕ чемоданы мӕ пысултӕ нывӕрдтон мӕ рафордӕг дӕн хӕдзармӕ фӕстӕмӕ. Ӕрсидтӕн ӕмӕ мӕ фыд фӕрсы, куыдтӕ, базыдтой йӕ, бахаудтон ахуыр кӕнынмӕ Уӕрӕсемӕ, диссагдӕр сывыди. Зӕгъын офтофтӕ мӕ сентябрь охсӕвджынӕн. Сентябрь дӕр ссыди, октябрь дӕр ссыди, мӕ фыд офтӕ дохуырмӕ къуыпсӕн нӕ сӕфсы. Ӕнӕ разырдтон. Фӕхыл мӕм кодтой, фӕлӕ мӕ хуморгӕ кодтой. Игорь кусынмӕ бацыд сӕхи хъӕбы йӕ фыд цы шахтӕйы куыста, уырдӕм. Йӕхиуыл ӕнауӕрдгӕ цӕсгомджынӕй хӕст кодта, фӕлтӕрд кусджытӕ йын цы амыдтой, ӕппӕт уыдӕттӕ. Ӕгъдауджын, хиуылхӕцгӕ лӕппуйы коллектив айстой зӕрдиагӕй. Мӕ фыдимӕ бошыдтӕн кусынмӕ, еды куыста уӕд ГРП, геологоразведочная партия афтӕ хуындис, Къуайсайы. Мӕ уырдӕм бошыдтӕн, мӕ уым куыстон йемӕ помощником бурильщика. Ну, буровой станок етел куыстой, буровой система. Семӕ куыстон, мӕ фыд дӕр уым куыста, мӕ фыдыфсымӕр дӕр уым куыста. Ну, до весны проработал, ӕвшерон волжӕгмӕ фӕкуыстон, стӕй уже мӕ бӕллиц уыди тохтӕр ӕфсадмӕ кусӕгин. Службу кӕнынмӕ. Тоже нымомыл стасозан ӕссыди офтӕмӕн читтен жорвоенка болтмӕ. Мӕ сӕ болахстӕсын кодтой. Кӕд гӕнӕн ис, мӕ зӕгъын. Ӕфсадмӕ кӕнут. Мӕ дон мӕнӕ бонхъӕлмӕ кӕсмӕ дон, стасос куы сыххӕст, дон мӕнӕ мӕн кӕнджыстӕ. Мӕ естественно, бохачча ирӕстӕг уйонг дӕр. Хъӕуы лӕппутимӕ мӕ сохъхъӕнтӕ, мӕ иу къласы кӕимӕ ахуыр кодтон, уыдон дӕр иуылдӕр афтӕ иссылдӕр. Мӕ пӕлӕнч афтӕ, о, мӕ повестка ӕрбашыди, мӕ повестка ӕрбашыди. Зӕгъын, нӕ бамбӕрстон, ӕз ӕмӕ мӕ сӕн ӕрбашыди. Мӕ мӕнӕ иу вдисгӕ дӕр ракодта. Ахӕм хъыг мӕ фӕкасти, зӕгъын. Уыдон ӕрбашыди повестка, ӕмӕ куы ӕрбашыди повестка. Дыккаг бон абадтӕн автобусыл мӕнӕ мидӕг дӕн залы. Башыдтӕн мӕ базмӕстон военкоматы. Мӕ мӕ сӕн нӕ барвыстон повестка ӕфсадмӕ кӕнут. Куыннӕ дон, мӕнӕ дон, Нонев Игорь Георгиевич арвыстон донмӕ. Бохъазӕг дӕн фӕстӕмӕ раздӕхтӕн мӕ та башыдтӕн нӕхимӕ хъӕумӕ изӕры Цхинвалӕй рейсовый автобус ссыди мӕ уыл сбадтӕн машыдтӕн фӕстӕмӕ. Хӕдзары сӕ фӕрсын, зӕгъын, жовай мӕ повестка ӕрбашыди мӕ зӕгъын, ху. Шефӕши зӕгъын, ничи ӕройсто. Мӕ мад афтӕ ничи ройсто, мӕ фыд ничи зонӕн. Мӕ тонӕгчыдтӕн мӕстӕй мӕ хъӕуы хицау, уӕд афтӕ уыди, глава администраци, сельской администраци, нӕ хъӕуккаг Нониты Лексумӕ, рухсаг Астахсти мофта. Ой, ӕрбашыди дӕм повестка, фӕлӕ да ерукы бохостойна, тома тома фӕхъыгысты да модмӕ да фыдиту мӕнӕн нӕ лӕппу ӕфсадмӕ ды кӕныс мофта зӕгъын. Шетажур сорду хасма ордӕм ӕримӕ. Райстон ӕмӕ афтӕ сӕрыстырӕй рашыдтӕн хӕдзармӕ. Ацкуысты бирӕ нӕ акуыста, ӕрсидтыстӕм советон ӕфсады рӕнхъытӕм. Йе службӕйы ахаста дард скӕсӕнырдӕм. Йе мбӕстагон хӕс куы сыххӕст кодта, уӕд ӕрыздӕхт ӕмӕ бацыд милицимӕ. Милицийы кусгӕйӕ йын феххуыс ӕфсӕддон службӕйы. Фӕлтӕрддзинад ӕмӕ цӕттӕ уыдис цыфӕнды зындзинӕдтӕ аиварс кӕнынмӕ дӕр. Ӕфсады фӕстӕ куы рсидтӕн, баслужбӕ кодтон 2 азы, мӕ хӕс сӕххӕст кодтон. Рсидтӕн ӕфсадӕй. Мӕ та мӕ дарддӕр фӕндыдис уӕддӕр идмӕ ахуыр кӕнынмӕ, естественно. Фӕлӕ всё, мӕ мад мын фӕдохта, дам, рысмӕ дӕ къах дӕр нал авӕрдзынӕ, ламыз ныхас дӕр нӕй. Нӕ мӕ уагътой. Куы мӕ фӕндыдой, тынг бадошыдой. Фӕлӕ афтӕ ладно. Ам нӕхи идмӕ бошыдтӕн. Педагогон, Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ. Фӕсаууонмӕ стройкӕтӕм бошыдтӕн кусынмӕ мӕ ам квартирӕйы ссардтӕн. Мӕ уым куыстон афтӕ мӕ сындӕггай-сындӕггай асы политикон уавӕр куыд ӕндӕгъд кодта, афтӕ мӕ бафӕндыди, же уыди нӕуӕдзӕм азты, нӕуӕдз фыццӕгӕм азты, афтӕ мӕ бафӕндыди, зӕгъын, нӕ хостӕр ис хосы муниципалон милици арӕзт ӕрцӕуа. Мӕ уже ууыл хъуыды кодтон, хъуамӕ башӕу милицимӕ кусынмӕ. Ӕмбӕрстон ӕй, уже ам лӕппутимӕ, ну, ерысофтӕй номгой кӕнӕм нӕ допустим, ӕнӕ схорботӕ, ну, итале дзуццотӕ кокоякли. Афтӕ уыцы лӕппутимӕ, бирӕ лӕппутимӕ афтӕ ӕмбӕлдыстӕм. Хасиу кодтон, хъуыстон ӕмӕ йӕ адӕймагӕй уже хатыдыстӕм, стом рано или поздно дӕр хъуыддаг ӕндыгъдӕй ӕндыгъддӕр кодтон мӕ хӕстмӕ сӕрмӕ. Афтӕ аскъуыддзаг кодтон, сӕмӕй башыдой милицимӕ, милицимӕ кусынмӕ, сӕмӕй Мӕм куыддӕр мигӕнӕн дӕр уыдженисмӕ хъохъхъӕнджынӕн мӕ адӕмы мӕ Ирыстоны афтӕ. Фыццагамоз бошеттан кусынмӕ горӕты ГОВД-мӕ. ГОВД вӕдуди Коцоевен галерен итек ахастон кӕмиау. Уым байдыдтон кусын фыццагамозы. Фӕстӕдӕр Ирыстоны сӕрмӕ сау мигътӕ куы ӕмбырд кодтой, Гуырдзыстоны лӕгмартӕ Хуссар Ирыстоны горӕттӕ, хъӕутӕ ӕмӕ районтӕм куы бырстой, уӕд уыцы рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Райдиан йе сконды кӕд 13 адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ уыд, уӕддӕр сӕ фӕстӕдӕр адӕм цӕуын райдыдтой, уымӕн ӕмӕ адӕмы хсӕн сӕ авторитет рӕзт ӕмӕ сӕ нымӕц та кодта фылдӕрӕй-фылдӕр. Се хсӕн уыд Наниты Игорь дӕр. Росиди рӕстӕгмӕ хъуыддӕгтӕ афтӕ цыдысты, сыхӕгтӕ ам хистӕрты бынӕтты дӕр, уыдон уыдысты, уӕд починотцы уыдонмӕ кодтам Южный Осетия милиция УВД уыдонмӕ починотцы, уыдоны дӕлбар уыдысты. На сындӕггай сындӕггай байдыдтой адӕмӕн сӕ мигӕнӕнтӕ, вижен, мӕнӕ, ну, дис охотсоюзтӕ уыди мӕ кӕмӕдӕр и мигӕнӕн мӕ уыди официально уыдысты сын оформлени. Уыдон сӕ зыдтой, конечно, сӕ рохтой, мӕ сӕ ластой сӕхимӕ дӕлӕмӕ. И момент рывнӕлдтой мӕ мӕнӕ хом управление горӕт Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты управление Тъабелон мигӕнӕнтӕ дӕр сындӕггай райдыдтой исын афтӕ. Мӕ уже Гӕззаты Вадим рухсагӕд, уымоны фыццаг командир ӕви куыста ГОВД дежурный. Он тогда работал дежурным инспектором. Ӕрвӕччыгӕн куыд профессиональный милиционер Уӕрӕсе фӕсиа хороших охот. Скорее всего, я сӕвзӕрыдис ӕмӕ сараза ОМОН. Ӕмӕ уыдис афтӕ, ӕз ӕхсӕвы да ӕхсӕвы, ну, дежурство уыдтӕн 3 сахатмӕ, ӕхсӕв 3 сахатмӕ уыдыстӕм постыты. Стӕй афтӕ уыди, мӕ ссыдыстӕм хӕдзӕрттӕм. Дыккаг бон ныццыдтӕн куыстмӕ, мӕ кӕсын, мӕ ме мбӕлттӕй, мӕ цахъхъӕнтӕй иу дӕр разводы нал ис. Афтӕ Гӕззаты Вадим дӕр. Мӕ уым руководство чидӕр кодта афтӕ возмущаться кодта, там аддон, там сӕхӕдӕг ӕхсинаг сты, сӕмӕдом, мӕ се сарӕзтой. Иу зӕрдӕй Вадим ӕмӕ йӕ евӕд лӕппуты кӕй ӕрбамбырд кодтой, алыварс 12 сидӕриддӕр ГУВД автоматтӕ уыдис. Автоматикон хӕцӕнгарзмӕ пистолеттӕ уыдон иууылдӕр ахастой ӕмӕ ссыдысты Турджы къухмӕ, Дыууӕвирусонмӕ. Мӕ уыцы ран ӕрбынат кодтой мӕ ОМОН йӕ инструктӕ ӕвӕрдыги байдыдтой. Ну, уыцы бон афтӕ тынг уонгцъӕлӕй фӕкуыстон. Стӕй ӕртыккаг бон Вадим, Гӕззаты Вадим ӕрбацыдис мӕ разводы лӕууӕм, афтӕ лӕппутӕ, кӕд ма мӕ искӕй фӕнды афтӕ ОМОНмӕ ссӕуын, там уырдӕм ссӕуӕд. Ӕрмӕст там мигӕнӕнтӕ нӕй, мӕ дам уал афтӕ кусджын ис. Афтӕ дам кусин, мӕ дам стӕй дарддӕр кӕсыстӕм, сырдтон фенын кӕнджынис. Ам афтӕ. Иу рӕстӕг росидимӕ дӕр ссыдтӕн ОМОНы рӕнхъытӕм, бахызтӕн. Знаг горӕтмӕ куы бырста, уӕд Игорь ОМОНы лӕппутимӕ ӕнӕмсӕр хӕсты сӕ ныхмӕ кодтой удуӕлдай тох. Оперативонӕй цыдысты, сӕ сӕр тынгдӕр кӕм хъуыд, уырдӕм, ӕмӕ-иу ӕрлӕууыдысты иннӕ хъахъхъӕнджыты фарсмӕ. Никуы уыди афтӕ, мӕнӕ кӕмдӕр ӕндӕр доллар фӕзынди, визу мӕ сӕнхъӕмӕ чидӕр йӕхи фӕфӕстӕмӕ кӕна, фӕстӕмӕ йӕхи бамбӕхсын. Никуы уыд афтӕ, афтӕ иуылдӕр гӕпп кодтой, иуылдӕр лӕппутӕ сӕ зошӕ розӕй. Куыстам, нӕ куыст кодтам, куыд гӕнӕн уыд, афтӕ мӕ алчидӕр арӕзтам, сӕмӕ адӕмӕн уа сабырдзинадмӕ. Ну, знаг дӕр ма рбаирвӕза горӕтмӕ дӕр, афтӕ районтӕм дӕр, хъӕутӕм дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды баслужбӕ кодта дзӕвгар азты. Уый фӕстӕ снысан кодтой горӕты мидхъуыддӕгты управленийы хистӕрӕй. Ӕмӕ абоны бон та у Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады министр. Игорь зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр араздзыстӕм, цӕмӕй нӕ адӕмӕн ахӕм зынаргъ аргъӕй цы сабырад ӕрхастам, уый ӕппӕт тыхтӕй дӕр цӕуа хъахъхъӕд. Уымон фӕкуыстон 2011 азы. Стӕй МВД мӕнӕ мидхъуыддӕгты министрады министрмӕ руководство решение рахастой ӕмӕ снысан кодтой Цхинвалы горӕты управленийы хистӕрӕй. Мӕ уыцы фӕкуыстон 2007 азмӕ. Ну, где-то порядка 6 азы фылдӕр. 1007 азы та паддзахады хицау президент Бибылты Анатоли снысан кодта йӕхи указӕй мидхъуыддӕгты министрӕй. Абон дӕр кусын ассырон, абон дӕр архайын ӕвыл ӕхсӕвӕй бонӕй мӕ хъуыды, цӕмӕй Ирыстоны уа сабырдзинад, адӕмӕн уа хорз ӕмӕ сабырдзинад. Гӕртам исыны хъуыддаг, закъон халыны хъуыддаг ма уа, куыд нӕхи кусджыты рдыгӕй афтӕ нӕвидӕр кусӕм дарддӕр цӕмӕй нӕхӕдӕг ӕвдисӕм, цӕмӕй нӕхӕдӕг фыццагдӕр нӕхӕдӕг ӕвдисӕм пример адӕмӕн, адӕм кӕсынчмӕ нын аргъ дӕр уыдон кӕнынц, адӕм нӕ куыстӕн дӕр, нӕ уагахастӕн дӕр.